umin, asapen in, nikho jong hung pha tan, phat pha loupi tah, Mission Sunday hi musah, Pa Pathen min thangvah in um hen lang. Ani nan, pulpit nei hin khelpeh uvin. Last Sunday a chu announcement kan bol, ka hi mo sia su jeng. Hichan hi ei lei ka jeng. I mai le le doh, hiche chu, i mai le le doh pa chu. Hiche microphone in ale kit na. Thusei ha ha hi. Kan phun phun jeng hi le. Lamkai hon ahin khel le, ka kipah behseh in tuni jong thusei anom lheh jeng in. Kiphat lam um lheh jeng in, mi tamtah chun gel leu chun tuni Mission Sunday hi, tuni a laiya, jolanga jong hin post uvin. Ama, missionary pau chun sei le ti, nang na kilomsah mai thei u ahi. Ahinla, tuni khu tah hin hung hi jongle, nidang phat khat le, phat ipi thotho diu hi, Brother Rajiv chu toh kana kihou lhon a, ka kihou lhon sa ahitai, nikhat kahin pui ding ahi, ti hin, ahin pui teng teng ahi. Keihon jong tuni khu in vang, kei phat kana chan ding ahi, kana ti, kana sei ti ahi. Ama chu hung thotho ding ahi, ti kahin phondoh ahi tin. Thu, tuni khoa hi, sei ding hi tampi kanei ahin, ahinla. Sei banga chu mi hi thusei kep kep lou kihi jiji ahi, chop hoi, chop phai a kin kisei ding ahi jeh a chu thu hi kahin sei sot lam jong hung bai ahin. Chu khatvei le le thusei na chang ti hin. Nidang a chu kei hi thusei kana thep, kana nop ji lou ahin, ahinla tuni a hi kei le kei kahung kipe ahi. Ahin tua, keiman thu, mission natoh ti thu ahi, chomcha khat ihoulim ding u kadei ahi, hiche masanga chun, neocha Shillong a college kakai lai ho thu chu kaga sei nom in. Hiche masang chun tuni hi, min la len tuni Star 11 group a chun ahin sei in. Min naopa, chingthei tah in phat mangin, jole closing simte hi bangin. Na pat, na kipat pat le, taona hin mang in tin ka kichai diu tai in ti, ing kha na te, ei na ti hi. Ti banga chu tuni vang hi, closing simte, tilouva speaker simte kahi tai, ti hi ka phondoh ahi a. Ahin kahin sei banga chun, kei hi mi banga, lekha them hilou le, brilliant jong kahi poi na, ka khang a hilou le, ka matric 12, BA, MA a jong first class khalou. Mu a mu lou, kadei a kadei vang, ana mu jou lou kahi in na. Kanu kapa hin hi, lekha sim sang lou nahi, kapa hi class 7 chan ana sim ahi in, kanu hin lekha sim lou, mu lou lekhabu le le ana sim ahi in. Ahinla kapa hi lekha sim hi thanop a thanop. Insung genthei jeh a ana sim lou lou hita jeh a chu. Keiho ucha hi pasal li kahi uvin numei ni kahi uvin. Keiho ucha beh hi lekha hi simdoh sah teitei ding ti hi ama hin ana lunggel ahi. Hijeh chun pasal li set chu lou bol puma chu aman Shillong a chu kali uva chu eina sol u ahi. Insung genthei dan chu ga hel le, ga gel le chun het jing diu ahi. Ipi ham, bat le tham a bou kipo, kapa in sum ahin thot masang le pat na dukan a kana neh chai jiu tan, sum ahin thot thot le pat kasah u le kichai kit kit jeng ji. Tabang dinmun a chu kana um ahi. Von khel ding a ana kinei ji lou ahi. Ken ka o jong hi, ipi ham, avel avel a lang hi, khat, dendrite na khat, collar ho kibe sah ji a. Jole inunga pan hin chon khan di kiti ji a, kibai tap tap na kiche ji hi. Alang khat na Shillong chu het ding hi adap hi soh kei. Ahinla ni khat, khatvei vei hile June, July ho le asa sa ji hi. Ahile asat lai ding hile, ka upan ni khat hi asei hi. Sa lheh in ni khat in ni vei thum vei thum vei li vei kisil jong leu chun, sabon ni khat vei vei mu na kinu diu ahi tia hi thu ga. Ajeh chu kigenthei ga ji a, sabon tamtah vei kinu le sabon jong vei ba chu na. Hiche banga chu keiho ucha jong chu sabon khat vei vei bou kana kinu hi. Hichan a chun akigenthei hi. Ani nan, hilai a hung kikhom ho hi ga kidong hen lang hile ATM a khu 50 rupees withdraw bol kha na um a. Ken kana bol kha chu na. Withdraw kana bol bol kha chu. Akibol thei lou lang 100 above chung lang bou kibol thei lang jong kana het lou chu na. Hichu kai kau na chu sum um lou chu, 80 na 60 ham um mai chu. Ima sum chu kadei vang, kanaopa toh kakipui lou na, kanaopa chun dang chai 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 nga chu na. Hichan a chu, 50 rupees koi withdraw bol thei lou. Sum um lou, account, ATM a chu sum um lou hinte kati lou na, mun dang a kache kit lou na, ka draw kit lou, hithei deh lou chu na. Hichan gei a chun sum genthei kitoh in, ahinla Pathen lungset in, tuni hin, nangho lah a jong, kading doh thei in na, tuni khopi in kaji kacha toh ka um in lungmong sel in, Pathen in toh ding tham ding eipeh in. Service kana kigot lai in ka u toh nikhat hi, Guwahati zone a exam pe dinga kache got lhon le. Bazar lampi lai tah khu, revivalist Khuptong Khupui te. Ama hi Kakinai a, kakinai a, kapa te le le hin na, insung khat bang kahi. Eimu mu a chu kol lah vai lah don lou a chu an che bul nam boi ti le, exam bol a kache lou le, kati lou na hi. Hallelujah, ti a kol lah vai lah chu hung tao jeng chu, tao jeng chu. Kei chu ka nervous sese jeng chu, kol lah nge. Iti ham kiman sese jeng chu na, kijahcha chu. Ahivang amani chu lai a eina taopi ho jal a tunia nangho masanga kadin thei hi kati nom in na. Hichun Pathen min thangvah in um hen lang. Tun, kasei bangin mission thu ihoulimna diuvin, lut pai jeng u hitin, mission iti teng hile, simple language a gasei ding a chun na, ipi ham group khat ham hilou le, mihem khat ham khat chun assignment ham, task khat ham, thil khat lolhing dinga anei, a task anei ham khat pa ham chu mission ti thei in hilou le, mi khat chun purpose nei a, tohdoh dinga goal khat pa ham chu ama dinga chu mission. Ahinla tuni phat na, isei nom pen chu Pathen mission chu ipi ham. Hilou le Pathen in eiho dinga hi, ipi mission eipeh uvem, ti pa hi kasei doh nom, isei doh nom uvin ahi. Akit in, kei ga mimal in gagel a chun ipi ham, Pathen hin mission ama dinga, Pathen dinga chu mission, first mission chu ipi hintem ti kaga gel in ahile. Ama hin lunggel khat nei intin, mission khat kisem intin, van le leiset le asunga thil jouse ho hi kisem hen lang. Chule aching ding khat kikoi hen lang, lungmong sen in leiset hin kium le, ti hi ama mission hi dingin kagel in na. Ahile ama jong asei bang bang a chun ahin bol in ahile. Chu jouse hin chai a chu, lungmong sel a, eina lhon a chun um tauva chu na ahile. Ama lunggel dan chu kagel a ka mission complete tai, ati di toh le. Ahinla gel, ama gel phat lou hel in, Eden lhon a kon in chonset hung kipan tan, chu chu sei lou in hita. Chonset ahung kipat kit in ahile, hiche jong chu ama sipsa le ama bang banga ana sem ahai, ana hu ana lha um teni a kona chonset hung kipan kit hi. Ahile, vannoi leiset a amani jeh a kona chonset hung kithe jal a thisan banga asan, asan tup le chu ahi chonset nau chu ta chu na. Ahile, hiche asan chonsetna a kona eihuhdoh ding uva chu, achapa Jesu Christa khat seh a it tah chu ahin sol kit chu. Jong chu gagel a ama dinga mission khat hi kit ta chu. Ahile aman, ahile tua eihin sol uva. A it tah, eiho chonsetna a kona huhdoh dinga eihin sol uva. Cross chunga hung thi a ni thum jouva hung kit, hung thoudoh kit na, eiho eihuhdoh tah chu. Ichonset nau san tup jeng jon jeng chu bu bang banga bang ta, thengset ihi tau chu. Ahivanga chu, atheng ihi tah vang uva chu Pathen in ipi eibol dinga eidei jong. Ama itahsan uva, ama chu eihuhdoh hi tia ikisan uva, hiche jou jong chu itoh diu khat um nalai chu na. Hichu ama, ikisan jou uva kona jong, kathupha jou a lou jin hin sim toh banga chu na, athupha phongjal dinga eidei kit na chu. Ahile, Bible in tahsan chate jouse chu ahinna thupha phongjal dinga adei ham ti hi question kabol kit nom in ahile. Hinge eidei le kati nom in. Rose in sim doh, Matthew 28:18-20 chu sim leu hen. Van le leiset a thaneina jouse eipeh tai. Hijeh chun cheuvin lang muntina mi jouse seijui in gasem tauvin. Amaho chu Apa, Acha, Lhagao Theng min in baptize gabol un ati chu. Ahile Apa, Acha, Lhagao in nangho vannoi leiset cheuvin ati le, nang le kei jong eisol hi chu, mi jouse eisol hita chu. Ahinna thupha phongjal dinga chu eidei chu na. Hijeh a chonset kisih puma, eihuhhingpau ikisan jou uva, ivel nung uva jong mission khat inei chu. Tunia isei nung pau mission natoh chu chu ahi na. Ahile, Pathen, nang le kei in ikipat lou uva Pathen thutheng ma, huhhingna ho hi, ahelou lai ho, hilou le, ipi ham, huhhingna neilou lai ho koma iga phongjal uva, lhagao ga khat beh chu iga soh diu pa chu Pathen in eidei diu ahi na. Ahinla hiche hi iga gel ding khat chu mihem tulai deh deh hin, muntina eiho hin natong cheh hitan. Iga che uva, iga sei thei talou chu na. Ahivanga chu iumna mun cheh uva kona chu itoh thei uve ti hi boncha min he kit. Itohna mun cheh a kitah tah toh ding, ipi ding dol soma khat hen lang, maicham a ipi jouse pe ding, hiche chu hi. Itoh ipe uva kona jong chu, i mission natoh nau ahi ti hi kasei doh kit nom in. Hilai, kaloipa Samuel Songate, Samuel Songate min kaga phah nom in. Keiho inspector ho hin field work na dinga hi petrol allowance lhakhat na hi 30 liters kamu jiu chu. Kei, thingtheng a sei dinga chu field work hi kibol behseh lou chu. Hivang hi lhaseh le ka claim jiu chu keiho hin. Kei vang chun lha thum lha li le ga claim le, 9, 10,000 hung le, ga thil khat na kimang le ka claim loi loi jeng ji hin na. Aman khatvei, nikhat ka kihoulim lhon le sei chu kalung atoh kha lheh hin. Kagel le, field work la kibol pon, petrol allowance 30 liters lhaseh a claim ka kibol pa hi ka conscience in aphal poi ti chu. Dih kisa lou chu, hia chu aman claim dai. Adei lou hilou chu, ama jong chu sum hahsat ti chu, hivang a claim dai. Ahile hiche chun kalung atoh kha lheh hin. Hitobanga atohna kitah tah a pang vang le tunia mission thu iseina ho toh hung kitoh tah ahi jeh a chu amin kahin phah ahin na. Ahile, hia, alangkhat a neopen khat na gasei dingin jong, nang le kei iga kalson in na chu iga tong thei thei jong le, ipan thei pen min tina missionary box ikikoi kit u chu na. Hiche missionary a ikoi uva, pan ilah uva, lungthengsel a, lungsetna vang nei poute, lungthengsel a ikoi uva ahile, ipi ham, ama Pathen lenggam machal na dinga chu panla, a mission natong dinga chu panla hi thotho ahi ti kasei nom in. Tuhi chun tuni phat in, missionary box a ikoina chung chu uvin ha koi in koi veu ti pa hi kitem nom nau hin tin na. Chule, hiche laiya khat hin sim kit na chu Luke 6:30 na chun ve uvin chutile nakipe diu ahi. Atena dimset a hung phal tah a kipe a, kilou dimset, kilou det kheh a, kisonchah kheh a, alet lhahel a kipe ding nahiuve ti kit chu. Hia chu box a thil nakoi jong chu nape chu. Eihon ipe uva ahile aman Pathen pan eilet kit diu ahi. Hiche bang banga chu thil ipe u chu mo um lou ding, van gam a ikisan diu, ithotho ding ahi ti pa hi isei doh nom ahin tin. Tunia nathilpeh hilou le ithilpeh toh khonung le, ithemchan na thei diu hilou le toh phatna kisan na diu chu ithotho ding ahi ti pa hi kasei doh kit nom ahin tin. Next a dingin Jesu Christa leiya alen laiya talent kihoppeh thu ana sei, thulem ana sei chu kasei doh kit nom in. Lenggam khat neipa hi, alenggam chomkhat dalha dinga akalson doh a. Matthew, sorry, Luke 19:11 to 27 chun chu nasim leu chun namu diu ahi. Aman apotdoh ding kona chu talent asohte chu 10 piloi, 10 10 a ana peh chu na. Ahile hung kile kit phat na, amasapen pan, Pakai, talent neipeh chu, 10 neipeh chu 10 kavei pung e tile, sohpa nabol phai. Nabol phat jal in nang hi kho 10 chunga vaihom ding nahitai ti peh chu. Ahile anina pan jong nga navei pung jeh a chu kho nga chunga vaihom sah kit. Athumna pa hung in ten, Pakai, nangma hi mi kikhel tah nahi jeh in, keiman kakichan jeh chun, nakoi louna lah a naladoh jeh in, natu louna a na-ah ji jeh chun, keiman phatichan kana koi tup pi ahi ati chu. Ahile, Pakaipa chu lunghang ta chu, sohchavai, keiman veipung dinga kakoi hilou ham, ipi dinga nangin hitia nakoi ham. Sum veipung namun ho khat nakoi le chun tunin keiman apung puma kakilah thei ahi, tin, hichun asoh dang ho koma chun, 10 talent veipung pa chu, tua khat pa, veina veipung lou pa, talent sese jong chu khat pa chun apeh peh tauvin. Hilai kasei doh nom pen chu ipi ham iti ahile, eiho jong ithan ajo kham cheh a Pathen in talent eipeh u chu. Koimacha hi talent neilou kium lou chu na. Lasa them loi, ball peh them loi, ahilou le thusei them loi, football peh them loi, itia talent jat chom chom nei u chu na. Gati dinga, eiho lah a pao jil ho bang hi. Pathen thu sei jong le, ngei jung jung a sei doh jeng thei u na. Revivalist pa Buk Tong ho bang jeng thei chu ma. Tin a ball peh jong le hat na hat kit. Toh na bol jong le thim a thim kit chu. Talent nei tah chu Pathen in tabang apeh ho hi. Kipa um tah ahi na. Hitabang talent ho hi. Laiya kasei doh nom chu hi. Pathen in talent eipeh cheh hi. Koima eipeh lou hi. Hiche chun, hiche talent eipeh ho hi. Phatichan nom hi ten. Veipung nan, veipung jong veipung te ti hi kasei kit nom hi ten. Iti Sunday khat na, go go sit lou ta khat in, chapang ho kin ta nia la asah na. Asah masang jeh ma khat vei, thu cheng khat cheng ni hin sei chu, ilah kha le. Chate hi, ipi ti ta, chate hi muchi banga kehdoh dinga, inu le ipan eidei ahi ti chu. Ati a ti hi chu na. Inu ipan lai a hi hin mo sol hilou chu. Muchi banga hung kehdoh a ga so dinga eidei ahi. Hibanga chu tuni phat na Pathen in, nang le kei jong hi ga so dinga, i talent ho a kona ga so a, kehdoh a ga hin so dinga eidei ahi jeh chun. Talent veipung pa nahi ham, ahilou le, leimu noiya lungvui mang pa nahi ham, ti pa chu tuni phat na ikikho diu kati jing ahi. Chule, mission natoh a lhagao ga sona din phat agei sang ngai poi. Ahilou le, lengpi leiya konin Pakai in eikou e ti chomkhat gasei kit nom hitin. Matthew 20 verse 6 na chu sim kit na hi. Chuin vaicheh phat tah in ama apotdoh in ahile, midang dingle ho chu amun ajah uva, ibola sun nilhum keiya Mohseh a nanin u ham atin, amahon adonbut in, koima eigo jou a aumpoi atiuve, aman ajah uva kalengpeh ding a kon un adol dol a nakichan diu atin. Hiche 6 na ahin, hiche masang chu iga sim a ahile, jingkah a alengpeh lei a agati, akon dinga agatem loi, sun a agatem loi, tua kasimna chu vaiche phat a agatem chu. Ahile aman aseina chu ipi ham itile, jingkah matah a natong ho jong, sun a agatong ho jong, vaiche phat a natong ho jong, tohman kibang cheh a chu kinepi chu na. Hiche bang tah a tunia jong hi nang le kei jong phat geisah naipoi. Vaiche phat na chepa jong, ipi ham, tohman hilou le, atoh phat man chu kisan thotho banga chun, eihon jong tunin kitong pan hen lang, i talent ho chu mangchan, ithei toh min Pathen natong leu hin, san dinga lom chu isan thotho ding ahi ti kasei doh nom in tin, jingkah sun nilhah vaiche phat kon imacha umlou, datkhen ngailou ahi. Chule, laiya khat kaga sei kit nom chu hile, jan hi vel hita, go hahna hah hin office kaga che ahin na, kei jong raincoat kakih a, helmet kikhuh a, go chu leng jing ahin, ahile Salisbury Park kaga phah laitah chun, go leng, go hat laitah chu, nupi khat hin car ana sot chu. Najao thei u na. Car ana sot in tin, agu noi nunga chu, driver pa kihile, ajipa chun, akot ahon a, akot ahon puma steering apei in tin, aman asot kit chu. Ahile kei jong kamu ma chu gari khel a chu, ka bike kanga, kadelpi a, nupi nu chu kaga sot lou le, ana kinga lhon ta chu. Ahile, ajipa chun, "It's okay beta, thank you, ho gaya," ahin ti chu. Akipah dan amai so lou na, kei chun kakithopi man nung hilou chu, kaga lhai thei bou chu. Ahivanga chu amani, aji cha lhon a kakipah mel na chu, kei jong kakipah chu na. Ahile la kalunggel a ipi ham itile, kithopi man lou, ahivanga amani kipah dan chu kamu lou chu. Ahile hiche laitah kalunggel. Vana, eisempa u chu, hitia i talent ho ahilou le, i mission natoh ho tampi i bol uva, iga lhun teng ule, ama chun eina lamto in ichan eina kipah ding na, lasempan, ipi ti ta, khut go keuva kache ding ham, eihuhhingpa lamto dia ti jong na. Ahile, tua laiya kasei phat tengin, kakithopi jong hilou, kibanga kipah mel, tua, pupuma eina vet lhon ahile, kei jong kana kipah chu, Pathen chun kipah tah a, eina lamto uva, isan ding uva long hin san teng le, ei jong ichan hin kikipah ding. Mi ni uva kikipah ding. Loupi tah a, van chu kilut ding chu na, hiche laitah chu la gel ko hi. Hijeh chun, nang le kei jong, tunia, kasei lou pen chu. I talent ho i po hitin, sumang po hitin, mo koi koi po hitin. Sum le pai na pan thei ham, ahilou le, tha le lung a na pan thei ham, ahilou le, ipi dang a na pan thei ham, i pan na thei cheh uva hin, pang u hitin, mission natoh nau hin, hahsa u hite ti kasei lou nom ahi. Ajeh chu Pathen in, mo um dinga eikoi lou chu na. Vei puma gaso, aga gaso a, tin chule, aga a kona chu eihon, toh phat man kisan diu, ti pa chu sei lou nom ahi tin. Chom deu deu in kasei ding in, hichu, ipi ham kakino thim in, kakino ta kahin sei a, ipi kasei a sei, kasei na nung jong kakihet poi. Jongle, isei tam tam Pathen in, athei bou peh in tin tua, kagin in sei banga chu. Kei jong kalung u hi, koi status a khat a. Evangelist ho le hin sei ding na. Sa in le, alim le agu kipai, alim le agu khosa chu. Uicha ho ho hi nati chu na. Hijeh chun kei jong tuni kathusei khel jouse hilou le, kasei lhinglel, kasei val, kasei hoimo jouse chu uicha ho dinga nakoi lou hi na. Kasei kha, kasei phat hilou le, aum a hilou Pathen in, um chu ding in.